Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар урамӗнче пысӑк авари пулнӑ. Ултӑ автомобиль ҫапӑннӑ, телее ҫынсем суранланман. Чӑваш Енре ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа туллин пурнӑҫланнӑ. Анчах ишӗлчӗкрен пур ҫӗрте те тасалса ҫитеймен-ха. Ентешӗмӗр тӗнчене тӗлӗнтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулӗн тренерӗ Мальта утравӗнче иртнӗ ӑмӑртура палӑрнӑ. Ҫӗнӗ ҫулсем сарасси тата юсасси ҫак ӗҫсен калӑпӑшӗ ҫулсеренех ӳссе пырӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама наци проекчӗсем те пулӑшмалла. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче паян ҫак ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Ҫул-йӗр сармалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пур ҫула та туса пӗтерсе йышӑнма ӗлкӗрмелле. Кӑҫал республикӑра 100 ытла ҫухрӑм ҫул юсанӑ. Чӑн малтан пӑтӑрмахлӑ вырӑнсенче йӗрке тума тӑрӑшнӑ. Ҫулсен пахалӑхне лайӑхлатнипе пӗрлех автотранспортпа тата ҫуран ҫӳрекенсен яваплӑхне те ӳстермелле. Кунта видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарни аван пулӑшать. Вӗсен йышне пысӑклатсах пымалла. Михаил Игнатьев ҫитес ҫулхи ҫул-йӗр ӗҫӗсем пирки паянах шухӑшламаллине каларӗ. Хыснари укҫа калӑпӑшӗ паллӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама ҫитес 5 ҫулта 20 миллиард тенкӗ ытла усӑ курма май пулӗ. Тӗп объектсене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Эппин, ҫул уҫӑ. Ҫулсем такӑр пулсан та хӑрушсӑрлӑх пирки манма юрамасть. Ҫанталӑк йӗпе-сапа тӑнӑ чух уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Паян Шупашкарти Мускав проспектӗнче харӑсах 6 автомашина аварие лекнӗ. Инкек кӑнтӑрла иртни 2 сехет тӗлне пулса иртнӗ. Театр енчен килекен йывӑр тиевлӗ автомашина водителӗ светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе чарӑнайман. Водитель пӗлтернӗ тӑрӑх хурҫӑ утӑн чаракӗ ӗҫлеме чарӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӑл малта тӑракан 4 автомашина ҫине пырса кӗнӗ. 18-мӗш троллейбус та инкек тӳснӗ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, купӑста тиенӗ автомашина Мари тӑрӑхӗнчен Сыктывкара ҫул тытнӑ. Аварире суранланакансем пулман, халӗ машина мӗншӗн чарӑнманнине тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регионти уйрӑмӗ йӗркеленнӗренпе кӗҫех чӗрӗк ӗмӗр ҫитет. Районсемпе хуласенче паян пенсионерсен 26 пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Вӗсем пурте Етӗрне тӑрӑхӗнче тӗл пулчӗҫ. Ӗҫпе те, пултарулӑхпа та ҫамрӑксенчен пӗрре те кая юлман ветерансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑт ялӗнчи Федор Артамонов ӗҫӗсем тӳрех куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Ӗлӗкхи ял пурнӑҫӗ, тырӑ вырни, вӑрҫӑ ҫулӗсем. Мӗн кӑна сӑнарланман вӗсенче. Ҫакна пӗтӗмпех йывӑҫран касса тунӑ. Ун пек пултаруллисем тата та пур. Йывӑҫран хуҫса явнӑ карҫинкка, тӗрлӗ сӑрӑпа илемлетнӗ ӳкерчӗксем, хушпу тухья. Раҫҫейри пенсионерсен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри пайташӗсем тем тума та ӑста. Аслӑ ӑрурисен пӗрлешӗвӗ йӗркеленсе кайнине паллӑ тума вӗсем Етӗрнене пухӑнчӗҫ. Культура керменӗнче хӑйсем юрра-ташша маҫтӑр пулнине кӑтартса пачӗҫ. Акӑ, Красноармейски тӑрӑхӗнчи Трак ен халӑх фольклор ушкӑнӗ сцена ҫине тухнӑранпа 27 ҫул ҫитнӗ. Вӗсем республикӑри халӑха ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнчи ҫынсене те авалхи юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхне вӗсем 17-ӗн ҫитнӗ. Пирӗн тӗллев халӑх юрри-кӗввине халӑх хушшинче сарасси. Ҫамрӑкки юрлать-и, ватти юрлать-и, эпир вӗсемпе ҫыхӑнатпӑр, вӗсемпе ҫырса илетпӗр, хамӑр вара сцена ҫине тухатпӑр. Паллах, ку питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Мӗн тесен пирӗн килти ӗҫне те ӗҫлемелле. Но пирӗн тӗллев, пирӗн чӑвашлӑха, халӑхлӑха, ҫамрӑклӑха, ватлӑха манса эпир халӑх йышне тухни питӗ вырӑнлӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те общество ӗҫӗсене хутшӑнни хӑех пысӑк хака тивӗҫ. Чи-чи пултаруллисем парнесемпе хисеп хучӗсене, вӑрҫӑ ветеранӗсем юбилей медалӗсене тивӗҫрӗҫ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, чӗрӗк ӗмӗрте ку пӗрлешӗве 150 000 ҫын кӗнӗ. Вӗсем регионти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассинчен те пӑрӑнмаҫҫӗ вӗсем. Малашлӑх пирки район ертӳҫисем мӗн шухӑшлани те кӑсӑклантарчӗ республика ертӳҫине. Раҫҫейре кӑҫал иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс ирттерчӗҫ. Унта Етӗрне 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрчӗ. Ӑрусене ҫыхӑнтаракан ӗҫе пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Етӗрнесен ҫав нухратпа хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Ӗҫе ҫитес ҫул пуҫӑнаҫҫӗ. Етӗрнере картишсене хӑтлӑх кӗртессипе те тӑрӑшаҫҫӗ. Утма ҫулсем тунӑ, саксем вырнаҫтарнӑ, хунарсем ҫутаҫҫӗ. Ял-хула сӑн-сӑпатне илемлетессипе нумай район тӑрӑшать. Вӑл харпӑр хӑй районӗнчи депутатсем ҫирӗплетнӗ программӑпа пурнӑҫланать. шутланать. Анчах та ӑна кашниех тивӗҫлӗ пурнӑҫламасть иккен. Ҫав программӑсем тӑрӑх кашни ҫул эпир тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче ӗҫсем кал-калтарах пыраҫҫӗ, хӑш-пӗр муниципалитетсенче программине хӑйсем йышӑннине йӗркеллӗ пурнӑҫламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир тӑтӑшах тухса ҫӳретпӗр, тӗрӗслетпӗр. 2020-мӗш, 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсем валли бюджета эпир уже укҫа пӑхса хӑвартӑмӑр. Ҫак программӑсем тӑрӑх кашни муниципалитетӑн хӑйсен резервсене усӑ курса, укҫа-тенкӗ тупса пирӗнпе пӗрле тата хытӑрах ӗҫлемелле теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хуласенче пурӑнакансем, районный центрта пурӑнакансем, тӗрлӗ тӗслӗ ялсенче пурӑнакан ҫынсем тата лайӑхрах пурӑнасшӑн, тата хитререх, илемлӗрех пурнӑҫпа пурӑнасшӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн влаҫ органӗсен ҫак ӗҫсемпе яланах яваплӑха туйса ӗҫлесе пымалла. Ҫынсем валли лайӑх условисем туса пымалла. Етӗрнесен ку енпе чӑрмав ҫук. Ҫитес ҫул кунта хоккейла вылямалли лапам, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме тренажерсем пулӗҫ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне шута илсе выляв комплексӗ те пулмалла. Етӗрнесем кӑҫалхи тепӗр ҫитӗнӗвӗ – шкул ачисен иккӗмӗш сменине пӗтерни. Ҫулла кунта ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫулсенче ҫак савӑнӑҫ республикӑри пур районпа хулана та ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки калакан хушупа килӗшӳллӗн ҫитес ҫул 3,4 миллиард тенкӗ хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Нухратӑн пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлатма пулӑшмалла. Паянхи кун тӗлне медицина учрежденийӗсен ҫуррине ытла юсаса ҫӗнетнӗ, анчах юхӑннисем те пур-ха. Вӗсене тӗпрен юсама, ҫӗнетме 1 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес 5 ҫулта вара мӗнпур сыватмӑша юсама тӗллев лартнӑ. Алькеш поселокӗнче ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май унти сыватмӑшсене пысӑклатас, ҫӗнетсе юсас ыйту ҫивӗчленсе пырать. Чи малтанах пуррисене реконструкцилеме йышӑннӑ. Тӗп хулари 4-мӗш поликлиника 1-мӗш клиника сыватмӑшӗн филиалӗ шутланать. Кунта Алькеш тата Кӑнтӑр поселокӗсенче пурӑнакан 20 000 ҫын хӑй сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. Кӑҫал ҫулла кунта строительсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра чӑрмавсӑр пулмасть. Ҫакна ку тӑрӑхра пурӑнакансем ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Тӗпрен юсама тытӑннишӗн савӑнатпӑр ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Эпир пурте савӑнатпӑр ӗнтӗ. Пурӑнакансем те, Южный поселокра пурӑнакансем те, Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем те пурте савӑнаҫҫӗ ҫӗнӗ поликлиника туса панӑшӑн. Поликлиника пирӗн ҫӗнӗ поликлиника уҫӑлмалла декабрь уйӑхӗнче. Юсавпа тирпей-илем ӗҫӗсене вӗҫлесен кунта тухтӑрсемшӗн те, пациентсемшӗн те пӗтӗмпех меллӗ пулӗ. Ҫӗнӗ поликлиника алӑкӗсем вара раштав уйӑхӗнче уҫӑлӗҫ. Чӑваш Енре 2013-мӗш, 17-мӗш ҫулсенче ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа туллин пурнӑҫланнӑ. Пирӗн республика ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетра ҫакнашкал ҫуртсем пачах та юлман. Ҫав вӑхӑтрах киввисене пӑсман тӗслӗхсем те ҫителӗклех. Ҫӗмӗрле хулинче ҫапла 105 авариллӗ ҫуртран 17-шне ҫеҫ пӑснӑ. Мӗн чӑрмав кӳрет-ха ҫак ҫуртсене тӗпӗ-йӗрӗпе тасатма тупсӑмне Алексей Зотиков корреспондент шырарӗ. По Шумерле, это вообще ситуация очень плохая. Кто у нас там ответственный по Шумерле из министров? Разбирайтесь, к концу года такого не должно быть. Ҫӗмӗрле хулинче авариллӗ ҫуртсене пӑсманни республика ертӳлӗхӗн кашни эрнере ирттерекен ларӑвӗнче тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 88 юхӑннӑ ҫурта пӑсмалла. Анчах та хула администрацийӗ хыснара укҫа ҫитменни ҫине йӑвантарать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Альбина Ксенофонтова хуҫасӑр тӑрса юлнӑ авариллӗ ҫуртсене 2020-мӗш, 21-мӗш ҫулсенче пӑсса пӗтерме шантарчӗ. Ыйтӑва укҫасӑр та татса пама пулать. Ялта мунча, лаҫ пулсан ҫуртсене пӑсса вутӑ-шанкӑ вырӑнне илсе каймалла. Никӗс кирпӗчне вара ҫул тунӑ ҫӗре усӑ курмалла. Анчах вутӑ хӑйне хӑй пырса выртмасть. Кӑштах вӑй хумасӑр нимӗн те пулмасть. Ялсенче кӑвак ҫулӑм пурри халӑха наянлантарать-ши? Ҫак вырӑнта 1967 ҫулта лартнӑ икӗ ҫурт пулнӑ. Вӗсене кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче пӑснӑ. Хальлӗхе кунта пушӑ. Часах нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Юхӑннӑ ҫуртсем пулнӑ вырӑнсенче хула администрацийӗ халӑха кирлӗ объектсем хута ярать. Сӗтел-пукан тӑвакансен урамӗнче тӗслӗхрен 3 хутлӑ ҫуртсем хӑпартса лартнӑ. Шалта ҫутӑ, хӑтлӑ. Ҫапах та кунта пурӑнакансем пурӑнмалли майсемпе кӑмӑллӑ мар. Ҫитменлӗхсем нумаййине палӑртаҫҫӗ. Ҫурта хӑпартакан пӗрлешӗве кӑлтӑксене пӗтерме каланӑ. Авариллӗ ҫурт-йӗр пулнӑ лаптӑксене нумай ачаллӑ ҫемьесене пама йышӑннӑ. Кунта инфратытӑм та юнашарах. Шкул, ача сачӗ, сыватмӑш. Ҫак ҫуртра 12 ҫемье пурӑннӑ. Вӗсене пурне те 2012-мӗш ҫулта ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Хуҫалӑхра усӑ курма май пур япаласене, чӳречесене, алӑксене, урай хӑмисене пурне те йӑтса пӗтернӗ. Ҫуртӑн кӑшкарӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Пӑсман ҫуртсенче килсӗр ҫынсем вырӑн тупни те вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Вӗсем йӗркесӗр пурӑннипе юхӑннӑ ҫуртсем кӗлленни те пулнӑ. Хулара пурӑнакансем авариллӗ ҫуртсене пӑсайманнипе ятарласа хӗрлӗ автан ташлаттарни пирки те калаҫҫӗ. Капла тӗслӗхсем пӗрре мар пулнӑ-мӗн. Анчах пушар хӑрушлӑхӗ пысӑк пулнине ахӑртнех шута илмеҫҫӗ вӗсем. Тата камӑн-ха вӑрҫӑ-харҫӑ хыҫҫӑнхи евӗр ҫурма кӗленнӗ ҫуртпа юнашар пурӑнас килтӗр. Паллах, ҫак вырӑнсене тасатсан ача лапамӗсем, этемрутсем валли гаражсем тусан меллӗ пулӗччӗ теҫҫӗ ҫынсем. Ҫӗмӗрле хулин администрацийӗ юхӑннӑ, тӗлсӗр-палсӑр вун-вун ҫуртран пӗрне кӑна кӑҫал пӑсма шутлать. Ку ӗҫе тӑсса яни никама та усӑ кӳмест. Хуласене пӑснипе пӗрлех хӑрушлӑх та кӑларса тӑратать. Ҫавна кура Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлене хуҫасӑр ишӗлчӗксенчен кӑҫалах тасатма хушрӗ. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Вӑрман лартмалла, каяш шывӗсене тасатмалла. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министерствин коллегийӗн пайташӗсем ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе ҫитес вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем тумаллине сӳтсе яврӗҫ. Вӗсене пурнӑҫлама наци тата регион проекчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен вӑрмансене упраса хӑварар акцие хастар хутшӑнчӗ, пӗлтерет Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн регионти пай пуҫлӑхӗ. Кашни кун заводсемпе фабрикӑсен мӑрйисенчен пиншер тонна тӗтӗм тата сиенлӗ газ тухать. Автомашинӑсем те сывлӑша сӗрӗм кӑларса варалаҫҫӗ. Таса мар сывлӑшран вӑрманта йывӑҫсем хӑраҫҫӗ. Вӑл кӑна мар, пушар та гектар-гектарӗпе ҫӗр лаптӑкӗсене пушатса хӑварать. Шӑпах та Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта пушар шар кӑтартнӑ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килмен-ха. Пурӗ пӗрле кӑҫал вӑрмана сыватас, вӑрмана лартса ӳстерес, вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен бюджетлӑ учрежденисен материаллӑ базине ҫирӗплетес енпе 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫана пула ӗнтӗ кӑҫал 695 гектар ҫинче вӑрман лартма планланӑ. Ҫак ӗҫсене пӗтерсе пыраҫҫӗ пирӗн лесничествӑсенче. Экологи енчен Чӑваш Республики ҫӗршыври чи таса регионсен йышӗнче. Специалистсем 2010-2015 ҫулсенче ҫут ҫанталӑк министерствине Иван Исаев ертсе пынӑ чухне уйрӑмах пысӑк ӗҫсем тунине палӑртаҫҫӗ. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – Атӑл шывне тасатасси. Паянхи куна икӗ контракт алӑ пуснӑ. Пӗр контракчӗ вӑл Шупашкар хулин тӗп урамӗсенчен ҫумӑр шывне пуҫтарса кайран ӑна тасатса Атӑла ярас системӑсем хӑпартасси. Ҫак ӗҫе пирӗн 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче пурнӑҫламалла. Унсӑр пуҫне иккӗмӗш контракт вӑл Вурнар поселокӗнче коллектор тума палӑртнӑ ӗҫсене ҫирӗплетекен контракт. Пурӗ пӗрле Атӑла сыватас программӑпа кӑҫал 330 миллион уйӑрса хӑварнӑ. Таса шыв проект пулӑшнипе Пӑрачкав салинче шыв уҫлакан станци хута ямалла. Ҫавӑн пекех Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи насос станцийӗнчен Чантӑр ялне те шыв пӑрӑхӗ ҫитереҫҫӗ. Атӑл шывне тасатасси проекта пурнӑҫласа Атӑла юхса кӗрекен таса мар шыв калӑпӑшне самаях чакарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Каникул вӑхӑтӗнче вулавӑша республикӑри ача-пӑча библиотекисем ҫакӑн пек чӗнӳпе тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем «Салам вулакан, салам ҫыравҫӑ» фестиваль ирттереҫҫӗ. Чӑваш вулаканӗсемпе тӗл пулма Мускавран, Пушкӑрт Республикинчен ҫыравҫӑсемпе писательсем кӑмӑл тунӑ. Паянхи ачасем вуламаҫҫӗ теҫҫӗ. Чи малтанах мӗншӗн паянхи ҫыравҫӑсем интереслӗ ҫырмаҫҫӗ тесе ыйтмалла тет Айгиз Баймухаметов. Ҫамрӑк ҫыравҫӑн «Ан пӑрах, аннеҫӗм» кӗнекине 50 чӗлхепе куҫарнӑ. Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те вулаҫҫӗ ӑна. Унӑн хайлавӗсене Пушкӑртра шкул программине те кӗртнӗ. Тӗлпулура вара вӑл ачасене чи малтанах ӗмӗтрен пӑрӑнмалла маррине каларӗ. Ача ҫуртӗнче ӳснӗ Айгиза шкул ҫулӗсенче аслӑ шкулта вӗренесси нихӑҫан пурнӑҫланайми ӗмӗт пек туйӑннӑ. Паян ҫакӑ хыҫра ӗнтӗ. Хӑйӗн хайлавӗсенче те вӑл ҫынсене ӗмӗтленме тата тӗллев патне ӑнтӑлма хистессине мала хурать. Паян вӑл тата ытти писательсем Шупашкарта тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Тӗрлӗ районти библиотекӑсене ҫитрӗҫ вӗсем. Ыран 31-мӗшӗнче килнӗ хӑнасем Канаш хулине тата Комсомольски ялне каяҫҫӗ, унти вулакансемпе тӗл пулма. Унсӑр пуҫне ыран 31-мӗшӗнче Айгиз Баймухаметовӑн «Ан хӑвар анне» кӗнекине пахалаҫҫӗ. Фестиваль кунӗсенче писательсем автограф сессисем ирттереҫҫӗ, тӗлпулусем пулаҫҫӗ, ыйтусем ҫине хуравлаҫҫӗ. Писательсем ку е вӑл хайлав мӗншӗн тата мӗнле ҫуралнине каласа параҫҫӗ. Ачасемшӗн вара чӗрӗ писательпе тӗл пулни хӑй пысӑк уяв. Ҫӳлӗк ҫинче ҫак автор кӗнекине курсан вӗсем ӑна тытса пӑхаҫҫех. Дай мне накатку с медом посмотреть. Вчера я спрятал свой медок. Не ты ли на него раскрыл роток? Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Триатлон чи чӑтӑмлӑ та чи хастар спортсменсем валли теҫҫӗ. Шӑпах та Чӑваш Ен маттур ывӑлӗсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ те. Сергей Сусметов Мальта утравӗ тӑрӑхӗнче ишес ӑсталӑхпа иртнӗ ӑмӑртура малтисен шутӗнче пулчӗ. Сергей Сусметов Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш спорт шкулӗнче тренер пулса вӑй хурать. Хӑй ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пулнӑран ачасене те спортпа туслӑ пулма, малалла ӑнтӑлма вӗрентет. Нумай пулмасть вӑл хӑйӗн пухмӑчне пуянлатнӑ. Тупӑшура 100 спортсмен уҫӑ океанра 6 ҫухрӑма парӑнтарнӑ. Ҫакӑн пирки хӑй каласа пама юратмасть пулин те, вӑл вӗрентекен ачасем хӑйсен тренерӗпе чӑнласах мухтанаҫҫӗ. Пирӗн тренер питӗ лайӑх учитель. Эпир лайӑх хамӑра кӑтартас тесессӗн эпир ӑна итлесе лайӑх тренироваться туса лайӑх результат кӑтартатпӑр. Хастар спортсмен нихӑҫан та шанӑҫа ҫухатмасть. Кашни ӑмӑртуран мӗн те пулин лайӑххи ҫеҫ кӗтетӗп тет. Йывӑрлӑхсене хыҫа хӑварса хальхинче те малтисен шутӗнче 2-мӗш вырӑн йышӑнма пултартӑм, тет ҫирӗп кӑмӑллӑ спортсмен. Ачасем унран тӗслӗх илеҫҫӗ пулсассӑн, ӗҫтешсем вара унпа мухтанаҫҫӗ. Сергей чылай ҫул хушши Шупашкарта ишекенсен, шывра ишекенсен шкулӗнче вӗреннӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл триатлоннине куҫрӗ. Спортсмен пулнӑ май Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерчӗ. Халь вунӑ ҫул ытларах пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта тренер пулса ӗҫлет. Вӑл пултаруллӑ ҫамрӑк ҫын. Хӑйӗн ачисене, вӑл спортсменсене чылай нумай лайӑх кӑтартусене илсе пырать. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Ҫитес вӑхӑтра пултаруллӑ тренерӑн спортсменӗсем хӑйсене Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче кӑтартасси куҫ кӗретех. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.